Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lanjut lagi ini pembersihan di motor Matic Vario. Apaan sih? Dicoba di motor Matic Vario. Ya Kang. Bismillahirrahmanirrahim. merembes gitu. Merembes. Ya. Iki bagiane selang-selang emang ya rusak ora kaprak. Dicoba terus iki. Ya ndak akeh benyine. Bismillahirrahmanirrahim. Iya toh, ini mandi kan. Wah, lah. Gak kaprak. Lep. Ini kondisinya masih sebelah pinggir ya. Dicoba terlebih dahulu. Masih menggunakan pembersih kerak, belum ada judul. Diam sih Kang. Ya. Diam sih. Ini sikat. Jadi nek posisi sikat untuk kan iso selang-selang iki lho, masuk iki lho Mas. Iso masuk lho. Ya. Guys. Lumayan lah sekarang. Ini kanggo bodi ya aman. Sampai padahal catatan ulang ya ini. Catatan ulang aman. Ini pilok apa? Catatan pilok aman. Tidak posisi bareng niki nah iso disanglek ya, di mata diresina. Beneran delembek. Oke, terima kasih. Demikian videonya, review singkat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.